Halo guys, bersama saya Rizky di sini. Kali ini kita akan membongkar laptop HP X360 DH0036TX. Tujuan dari saya membongkar laptop ini adalah untuk mengupgrade RAM dari laptop tersebut, karena yang kalian tahu ya guys, RAM 4GB itu sangat tidak cukup untuk pemakaian yang sekarang. Oleh sebab itu, aku membeli RAM lagi dengan kapasitas 4GB juga, sehingga totalnya nanti 8GB. Untuk yang pertama kali kita harus membuka bagian bawah casing seperti di foto, seperti gambar. Dengan terdapat 4 buah mur di sana, di bawah 2 mur dan di atas adalah 2 mur juga, namun dengan panjang yang berbeda. Dan perlu diperhatikan ya guys, jangan gegabah untuk membongkar ini, karena ini barang elektronik sehingga sangat sensitif. Untuk yang mur di atas, kita lepas dulu karetnya seperti pada video ini. Kita buka pakai obeng plus. Dan yang langkah kedua juga sama, kita buka dan kita lepaskan pakai obeng plus. Untuk laptop HP ini X360 cukup bagus ya untuk speknya. Dia pakai i3 8145U dengan RAM berkapasitas 4GB dan harddisk 1TB. Di sana terdapat berbagai macam slot ya. Kita tunggu pembongkarannya. Untuk membongkarnya kita pakai bekas tempat kartu SIM semua seluler sama aja ya. Kita bongkar dari sebelahnya, kita cukit, terus pelan-pelan nanti ada bunyi cetek sampai semua terbongkar, baru kita lepas pelan-pelan ya guys, karena takutnya pengungkit pada casing nanti ada yang patah. Bisa kita lihat ada baterai, harddisk, dan RAM ditutupi oleh aluminium ya, kayak casing itu. Kita lepas dulu selasinya pelan-pelan. Di sana ada harddisk dan kipas 1 buah dengan head pipe 2 buah ya guys. Jadi ini termasuk untuk pemakaian ringan dingin ya, soalnya casingnya udah aluminium. Di sana udah ada slot M.2 NVMe, jadi bisa kamu upgrade untuk SSD-nya sampai 1TB tanpa melepaskan harddisknya. Nah, di sana ada 2 slot RAM, bukan yang satu bukan tanam ya, jadi bisa dilepas semua. Siapa tahu kamu mau upgrade 16GB jadi 32GB gitu. Ini proses pemasangan RAM-nya, jangan sampai keliru, ada slot penunjuknya. Setelah itu kita tutup seperti biasa menggunakan aluminium foilnya. Setelah itu kita pasang solasinya dan tutup seperti biasa menggunakan casing. Setelah itu dibaut.
Terima kasih guys sudah menonton. Like and subscribe. Jangan lupa ya, tunggu updatean terbaru dari saya. Terima kasih. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.